Дзюдоист Илдос Сметов завоевал золотую медаль на Олимпиаде 2024 года в Париже. После своей яркой победы спортсмен заявил, что нет ничего невозможного. Нет ничего невозможного. В этом я убедился. Рахмет, рахмет, үлкен. Ага, рахмет, рахмет, үлкен. Ага. Я сіздің шығарып салған кездегі сізге берген сөзімізді міне көктуімізді желбіреттік. Үмітті ақтадық. Я сөзді тұрдық деп. Ага, рахмет, рахмет, үлкен. Рахмет, үлкен. Ага. Рахмет, рахмет. Аха, болды.